Таӵе вуж пу юртэ нуналлы быдэ тазалыксэс эмъяны, эскерыны вуыло Норъя черкогуртын улӥсьёс. Эмъюрт даурлэсь кема сылэ ни, но шуг-секытъёс шоры учкытэк со ужамысь ӧз дугдылы. Югдурен тодматскон понна Кун Кенешысь депутатъёс татчы туэ 15-тӥ инвожое вуылӥзы ни вал. Та нуналэ Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Прасолов Норъялан улӥсьёсты ӟеч иворен шумпоттӥз. Матысь дыре черкогуртын выль эмъяськонни ӝутыны кутскозы. Гуртоослы со туж кулэ, уго ёрос центрозь 25 иськем. Милям гуртмы бадӟым, мукет гуртъёсын татын вань. Кык муниципал кылдытэтъёс татын вӧзамы, кызьы шуод ай, ветло татчы та интые. Соин модульной участковой больница, выль сямен шуысал мон сое. Озьы ик отын луысал сыӵе ик врачъёс, врачмы луысал, сыӵе ик персонал ужась. И малпасько, что, конечно, соослы капчигес но, умойгес но ужаны луысал. Выль юртэ ик интыяськоз пинь эмъян кабинет но. Коньдон та ужъёслы шедьтэмын ни. Элькун кивалтӥсьёслэн чакланъёсъя, лэсьтӥськон ужъёсты ар пумозь быдэстоно луоз. Мне хотелось бы сказать слова благодарности и нашему правительству Удмуртии, и главе республики. Нашли возможность в этом году внепланово выделить денежные средства на Норью для того, чтобы здесь начать строительство ФАП. Кун Кенешысь депутатъёс пыразы Норъя черкогуртысь школа нылпи садэ. Отысь пиналъёслы выль шудонъёс кузьмазы. Саклык висъямын вал Норъя черкогуртысь ошмеслы но. Со гуртлэн озьы ик тодмо интыез луыны быгатоз, но котырез утялтон ужъёсты гуртоос ас кужыменызы уг вормо. Таиз но юан матысь дыре сэрттэмын-пертчемын луоз, оскытӥзы пумиськонэ вуылэмъёс. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.